Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen attaviitsooreerluni Demokraatinngorpoq. Uani Demokraatit eqqarnerani tunngaviuvoq uannut politikkikkut eqqarsartaatsikkut massakkut inissisimaninnik qaninnerpaajupput. Inuugujoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat Qanorooq aallartipparput, ullumikkut sisamanngornermi februaarip 13-ianni isiginnaarluarisi. Avannaata Kommuniani Demokraatit borgmesteriutitaqalerput. Avannaatami Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen attaviitsuujunnaarluni Demokraatinut ilaasortanngorpoq. Taamaalilluni maanna Demokraatit marluinnarnik Avannaata kommunalbestyrelsiani ilaasortaatitaqaraluarlutik borgmesteriutitaqalerput. Oqariartuutigiuaannarnikuuara. Palle Jeremiassenip qaniginerpaasani isumasiorluareerlugit sivisuumillu nalilersuereerluni Demokraatit tunuliaqutaralugit kommunalbestyrelsimut qinigassanngortinniarluni aalajangiullugu Facebookikkut quppernermini ullaaq allappoq. Aalajangerniarninilu oqimaasimanerarpaa. Ukua partiit sisamat tunuliaqusersuinikuuaa borgmesterinermut nalaani. Qanittuaqqamik tamaasa suleqatigigakkit, qanittuaqqamillu tatigeqatigiinnut annertuut ingerlanikuullutigu. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortat 17-iupput. Siumut arfineq-pingasunik, Inuit Ataqatigiit pingasunik, Naleraq marlunnik, Atassut marlunnik, Demokraatillu aamma maanna marlunnik ilaasortaatitaqalerput. Tassa Demokraatit Avannaata Kommuniani maanna marluinnarnik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqaraluarlutik borgmesteriutitaqalerput. Suleqatiminilumi Demokraatit qaninnerpaasimanerarpai. Uani Demokraatit eqqarnerani tunngaviuvoq uannut politikkikkut eqqarsartaatsikkut massakkut inissisimaninnik qaninnerpaajupput. Palle Jeremiassenip Demokraatinut ilaasortanngornera siulittaasup Jens Frederik Nielsenip Demokraatit Facebookikkut qupperneranni ullaaq aamma saqqummiuppaa. Ilaasortanngorneralu nuannaarutiginerarpaa. Kommunalbestyrelsimut 2021-mi qinersisoqarmat Palle Jeremiassen Siumut tunuliaqutaralugu qinigaagaluarpoq. Attaviitsunngoramilu Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Atassut Demokraatillu suleqatigalugit borgmesterinngorpoq. Maannalu kommunalbestyrelsimut qinersisoqartussanngormat partiimut ilaasortanngornissani pisariaqalersimanerarpaa. Tassami inuttut ataasiinnaalluni partiiqarnani ingerlariaqqinnissaq massakkut kalaallit partiit ingerlariaasiit allallu systemi taamaatsillugu isernissaq immaqa ajornakusoorsinnaavara, imaluunniit ajornarpoq. Kommunalbestyrelsimut aprilip aallaqqaataani qinersisoqareerpat Demokraatit Palle Jeremiassenimik atilimmik borgmesterinngortitsisinnaanissaat inuttaata aamma anguniarniarpaa. Ajornanngippat aamma borgmesterinngornissannik sassartinneqassagunara aamma naaggaassanngilanga. Sullineqarnerata appannginnissaa pisussaaffeqarpoq. Palle Jeremiassen 2021-mi kommunalbestyrelsimut qinersineqarmat taamani 338-nik qinersisoqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Damip Siumut iperteriarlugu ilaasortaaffigiunnaaraa Siumut siulersuisua Erik Jensen isumaqarpoq. Inuit ataasiakkaat partiimiit anginerulertutut pissusilersorniaqattaarnerat siulittaasup isumaqataaffiginngilaa. Taava uagut oqarsinnaasarluta naamik taamaattoqanngilaq uagut. Aki-Matilda Høegh-Damip naalagaaffinngornissaq pillugu Siumup sulinera arriigalugu Naleqqamut ataasinngormat ilaasortanngorpoq. Siumup innera soorlu immaqa qamissimasoq. Aki-Matilda Høegh-Damip Siumut ipertersimagaa Erik Jensen isumaqarpoq. Taamatut isumaqarnarpoq aamma isumaqarpunga nikassaalluni, nakkarsaalluni qamissimanerarlugulu ikkumannginnerarlugu imaak oqariartorneq imaannaanngitsuusoq akuersaarneqarsinnaanngitsorlu. Taamaattumik ilungersunartorujussuuvoq taamatut ipertereeriarluni allamut partiimut nuunnera. Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqamut ilaasortanngornerminut atatillugu KNR-imit ataasinngormat apersorneqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Uanga isiginnittariaaseq malillugu Siumuvik ornippara. Naleqqap Siumumit siumuunerulersimaneranik oqarneq Siumup siulittaasuata mamiatsaatigaa. Ilungersunartorujussuuvoq taamatut isumaqalersimaguni. Siumukkormiut uagut Siumumiittugut, Siumuunnginnerarluta oqariartorfigivaatigut. Sinerissami Siumukkormiorparpassuit. Taamatut aamma oqarfigivai. Aki-Matilda Høegh-Damip pissusilersuutai inuup ataatsip partiimiit angineruniarsarineratut Erik Jensenip nalilerpai. Inuit ataasiakkaat imminnut nammineq sapiitsutut qunusuittutullu nittarsaanniarneqaqattaarlutik partiiminngaanniit anginerulertutut pissusilersorniarneqartarnerat isumaqatiginngilara. Aki-Matilda Høegh-Damip partiimiit aninera Siumut siulittaasuata tupaallaatiginngilaa. Høegh-Damip Erik Jensen Siumumut siulittaasutut partiip Qasigiannguani 2023-mi ataatsimeersuarnerani imminut piukkulluni unammilleraluarpaa. Taamanili taanna ajorsarpoq. Maannalu pisoq taamanimiilli ilimanarsiartuinnavittoq siulittaasoq aamma oqarpoq. Soorunami ilaasortanik annaasaqarneq uggornartuusarpoq aamma aalajangernerat taanna tusagassatut tiguarput. Aamma naatsorsuutigereersinnaasimavarput piffissami sivitsortumi tassunga ingerlaartuartoqartoq. Ataatsimeersuarnerup kingunerisaanik tassunga ingerlaartuartoqartoq ilutsinni takusinnaasimavarput. Ukua massakkut akisussaaffimmik Zoominnit. Siumut nuna tamakkerlugu 2023-mi ataatsimeersuarnerani Erik Jensen siulittaasuuinnassasoq partiimi amerlanerussuteqartunit aalajangerneqarpoq. Erik Jensen taasisunit 68-ini 39-nit taaguunneqarpoq. Unammillertai tassaasut Siumumi siulittaasuusimasoq Kim Kielsen 13-inik taaguunneqarpoq, Folketingimilu ilaasortaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam 16-inik taaguunneqarluni. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. 22-nik ukiulik Erneeraq Lundblad Nuummi arnamik 82-inik ukiulimmik ukiut marluk matuma siorna toqutsisimasutut pisuutinneqarluni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit eqqartuunneqarpoq. Angutip arnaq pinngitsaalisimavaa toqullugulu. Naggataatigullu angerlarsimaffia ikuallatseriarlugu qimassimavaa. Angut piffissami killiligaanngitsumi paarineqartussanngortinneqarpoq. 22-nik ukiulik Blok U-mi toqutsisimasutut 2023-mi februaarip qulinganili tigummigallarneqalerluni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiilerpoq. Erneeraq Lundblad tarnikkut qanoq inneranik misissorneqarmat piffissami pinerliffiusumi maannakkullu tarnikkut napparsimanngitsoq saqqummiunneqarpoq. Toqutsineq ilisarisimanngisamik toqutsineruvoq. Tassa imaappoq eqqartuunneqartoq pinerlineqartorlu pisoq sioqqullugu imminnut attaveqarfigisimanngillat. Partii qulleq Inatsisartunut kiisalu kommunalbestyrelsinut nunaqarfinnilu aqutsisunut qinersinerni partiitut qinersinermut ataatsimiititaliamit pisortatigoortumik akuerineqarpoq. Qullip partiinngornissaanut piumasaqaatinik naammassinnissimammat partiitut akuerisaavoq. Nuummi sarfaaruttoornermi misilittakkat aallaavigalugit isumannaallisaaneq pisariaqarpoq. Attaveqaasersuinissamullu qarasaassiakkut paasissutissanik katersuimmik, tassa datacenterimik, Tusass pisariaqartitsivoq. Taamaammallu datacenterimik nutaamik aappaagu ukiup naalernerani peqalissaaq. Uani qaqqajunnami inissisimassaaq. Datacenterissap illussaa ima isikkoqartussaq Nuup ilaani qinngutsinniissaaq. Sillimmatimik innaallagialersuuteqassaaq nillorsaateqarlunilu attaveqaateqassaaq. Oqarasuaatinut internetsimullu attaveqaatit pisariaqartinneqartut aamma datacenterimi Tusassimiit inissinneqarsinnaassapput. Attaveqaasersuinissamut isumannaallisaaneq kisimi pineqarnani inuiaqatigiinni aamma isumannaallisaanermut tunngasoq Tusassimi suliniutini ataqatigiissaarisup John Tellingip oqaatigaa. Uani sarfaarunnerni takutinnikuugamiuk qanoq sarfaarukaagatta attaveqaatit unikkaangata ajornartorsiutaatiginersoq. Taava tassani suliniutaavoq datacenteri Sunilaannikuuvoq sivisuumik datacenterimi sananissaq. Maannakkullu piviusunngulerpoq. Taanna datacenteri imminut sarfaarutissagaluarpat Sarfamik pilersorsinnaasussaavoq. Taamaasilluni attaveqaatit patajaatsut qulakkeerniarlugit. Datacenterimik sananissamut aningaasartuutit katillugit 155 millioner koruuniussasut Tusass tusagassiorfinnut nalunaarummini paasissutissiissutigaa. Uissuuminartumik maanna takusaqalerpugut. Telemi Magellanip ikerasaani qajariartut qipoqqarmit arfininngormat siumuinerat immikkuullarilluinnartoq maanna takusaqarfigissagatsigu. Adrian Simancas qajariarluni ingerlaartilluni qipoqqamit oqummiunneqariasaarpoq. Qujanartumilli qipoqqaap oriapallappaa. Ataataatalu Tallip ernermi misigisapilua qanimut assilivaa. Cuando volteo no veo a Adrián. Ernera Adrian qajariaalu tunumut qiviarama takusinnaanngilakka. Uissuumeqaanga ernumaammerlungalu. Taava immamiit puttuteriasaarpoq kinguninngualu qajariaa nuilluni. Arferullu timaata ilaa takusinnaalerpara. Una parte del cuerpo de la ballena. Qipoqqamiillu oqummiunneqaraluartoq tupaqqavoq. Sí, yo pensé que me había comido ya y que me había tragado, pero... Isumaqarlunga nerigaanga iisimagaangalu aarluusorilaraluarpara, pisummi sioqqutilaarnerani aarlugit eqqartorpagut eqqarsaatinniillutillu. Qipoqqamit sekundialuit oqummiunneqarnermini ajunaarsorilerallarpoq. Sí, yo en un principio cuando pensé que había muerto, fue como, claro, mucho terror. Toqusimasorilaraluarpunga erseqaangalu susinnaajunnaartutut misigaanga anillakkamalu puttallerlungalu ataatama arlaatigut eqqugaanissaa aamma ernummatigileraluarpara. Qujanartumilli takusinnaasatsitut ajornatik nunamut apuussinnaasimapput. Telep imartaani arferit inunnut saassussisarnerat qaqutigoortorujussuusoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ilulissani Issittormiut pinnguaataanik unammiuaarnerat sapaatiummat februaarip qulingiluaani aallartittut ullumikkut naammassiussaassavaat, maannakkullu KNR TV 2-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaavoq pilersaarutit malillugit unnugu nalunaaqutaq 10 tungaanut unammineqassalluni. Taamaalilluta Qanorooq ullumikkut naammassinialerparput, aqagu asanninnerup ulluani TV-kkut nutaarsiassiinissatsinnik allanik takusaqaqqikkumaarpugut, imaluunniit takusassaqartitseqqikkumaarpugut. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.